Lamsogo norok no hanya hai norok nai tongo Kokborok Hindi Tech and Entertainment Channel. Kuno amahai kesayana tui ang video mas namka. Ingkai takok nona belakan ko nemu sama Biography Debbarma nang video no nai tongang kai dak tinang Rwchapmwng sabiro hordi voice record pan kladi face cam pan kladi abo 1 minute heba 30 second klai nang Rwchapmwng ro hordi. Ingkai tini bagi musukno ingkai hanarok jotona kaham tongdi ingkai angkai sa hoja klaina muchungo je tinti pawo je thimano tuyei je chini takok okra Bisingo Debbarma bokroksa police eba bokroksa fireman bo thika o je samung hamya citra tangnero no yago klai ingkai abon bagai norok nokono tongdi baimeng taberai badi ingkai tini bagai musukno ingkai hanya bai next video malai pinai jotono Hambai.